liquid dust. Welcome back to my channel. Ini adalah soundcard V8 yang gue beli di online. Di video kali ini gue akan memberikan fitur-fitur yang ada di soundcard V8 ini. Oke, sebelum kita lanjut ke videonya, buat kamu yang baru bergabung di channel ini, jangan lupa tekan tombol subscribe untuk mendapatkan notifikasi video saya selanjutnya. Udah subscribe belum? Kalau belum ya subscribe lah, dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Kalau enggak, retak tinggalkan buat. Oke, sebelum kita lanjut ke video, di sini gua akan menjelaskan beberapa colokan yang ada di soundcard V8 ini. Live 1 dan live 2. Yang mana live 1 live 2 ini kamu gunakan untuk handphone dan PC ataupun dan lain-lain. Dan di sini juga ada instrumen. Ada colokan instrumen, charging, earphone, headset, dan consider mic, dynamic mic. Dan di sini ada berbagai colokan. Kamu juga bisa menggunakannya dengan dua live. Yang satu untuk instrumen, satu untuk to mobile juga kamu bisa menggunakannya. Di sini gua mengurangi volumenya dan bisa dikurangi dan bisa ditambah. Dan echo dari V8 ini kamu juga bisa kurangi dan tambahkan. Ini gua akan tambahkan echo dari cek dari soundcard V8 ini, dan hasilnya seperti ini. Ini gua menggunakan mic Boya BYM1 dan hasilnya kurang jernih ya. Dan coba kita gunakan mic, yaitu mic BM800. Halo, cek. Dan ini adalah hasil dari mic BM800. Dan kamu bisa membedakan suara yang saya gunakan dengan menggunakan mic Boya yang tadi saya gunakan ya. Dan sekarang saya menggunakan mic BM800 dan hasilnya suara saya menjadi sangat jernih sekali. Kamu juga bisa mengubah suara kamu menjadi bermacam-macam suara. Dan di sini ada tombol .G, MC, Shockwave, Elimination, Pitch Bend, Electro. Ini ada berbagai tombol yang ada di soundcard V8 ini. Oke, sekarang kita coba try dari tombol MC. Oke, dan hasilnya seperti ini. Cek. Dan hasilnya suara kita menjadi lebih padat, dan suara kita menjadi lebih padat ya, lebih tegak. Dan di sini juga ada tombol Shockwave. Coba kita tekan tombol Shockwave. Cek, dan hasilnya seperti ini. Elimination. Halo. Dan di sini juga ada tombol pitch bend. Cek, dan suara saya menjadi seperti ini. Halo. Itu tombol, kita tekan sekali lagi. Halo. Untuk mematikannya, kamu bisa tekan lama. Oke, kita tekan lama. Oke, dan suaranya seperti semula.
Dan di sini ada juga tombol elektro. Coba kita tengok. A major, Cek. Dan dia dan suara kita ketika nada panjang bisa beralun-alun atau apa namanya ya? Bisa. Coba kita nada panjangnya. A major, sharp to A major, B major, shift to B major, Cek 1 2 dicoba. C major, shift to C major, B major, Dan di sini juga banyak berbagai tombol, ada tombol keys. Ya, ketika kita nge-record dan ingin menambahkan efek-efek suara bisa kita tambahkan melalui Soundcard V8 ini tanpa susah. Kita edit video, kita cari lagi efek-efek video yang ada di Google. Jadi cukup dengan Soundcard V8 ini kita langsung bisa menggunakan efek-efek background yang ada di Soundcard V8 ini. Coba kita tekan, ini ada berbagai efek suara. Dan zile yo alergial mile suara gagak. I like it, I love it, I want some more. Oke. Dan itulah sound yang ada di Soundcard V8 ini, ataupun background efek-efek suara yang ada di Soundcard V8 ini. Dan sekarang kita coba menggunakan Bluetooth dan kita sambil ngerekam. Oke, kita sambungkan Bluetooth dulu dengan handphone. Oke, dan sudah terhubung. Dan ini adalah ketika saya menggunakan mic Soundcard V8 ini, dan suara musiknya langsung volumenya rendah ya, tanpa saya harus turunkan. Ini adalah kelebihan dari Soundcard V8. Oke, mungkin cukup sekian review Soundcard V8 ini, semoga bermanfaat buat kamu yang mau beli ya silahkan beli. Dan saya review hanya semampu saya review, dan ini sudah saya review ya. Dan tadi saya menggunakan mic Boya BYM1, hasilnya kurang puas, dan sekarang saya menggunakan mic BM800, hasilnya suara saya memang betul-betul jernih. Oke, mungkin cukup sekian video dari saya. Buat kamu yang belum subscribe channel ini, silahkan tekan tombol subscribe di bawah. Oke, thank you very much.